في حالة الإخلاء الطارئ سوف تضاء الممرات بأنوار إرشادية تقودك إلى المخارج. عندئذ شخصية توجه إلى أقرب المخارج إليك ثم اقفز على الزلاقة. لمزيد من المعلومات يمكنكم الاطلاع على بطاقة السلامة الموجودة في جيب المقعد. عند جلوسكم في أحد الصفوف المجاورة لمخارج الطوارئ يتوجب عليكم قراءة واتباع التعليمات المدونة هنالك. هذا ويوجد لكل مقعد زر لاستدعاء ملاحي المقصورة عند الحاجة. استعدادا للإقلاع المرجو التأكد من أن أحزمة مقاعدكم مربوطة، ظهور ملحقات المقاعد في أوضاعها الطبيعية، وستائر النوافذ مفتوحة. شكرا لانتباهكم ونتمنى لكم رحلة سعيدة. Ladies and gentlemen, for your safety and comfort, the regulations of the General Authority of Civil Aviation require passengers to comply with lighted signs, posted placards and crew member directions, in addition to the following safety instructions. Please ensure to place your hand baggage under the seat or in the overhead compartments, and exercise extreme caution to avoid falling of items. The use of mobile phone is strictly prohibited throughout the flight. To use any other electronic devices, please inform one of the flight attendants. Your seat belt must be fastened now. To fasten the belt, insert the metal tab into the buckle. To release, lift the metal flap and detach the two ends. Smoking is not allowed in all sectors of this cabin. It is prohibited to tamper with smoke detectors fitted in the lavatories. In case of cabin decompression, oxygen masks will drop in front of you. Take the nearest mask immediately, pull it down, and secure it over your nose and mouth. Put on your mask before helping others. In compliance with flying over water regulations, a life vest is provided for each seat. When instructed, slip the life vest over your head, fasten the belt around your... ومن العمل ما ترضى اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأرض اللهم إني أعوذ بك من عذاب السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب فتنة الموت